A' sealg a' ghioga. Aon de na h-obraichean as duilghe is as cunnartaiche san dùthaich. Seachdainean doirbh air eilean iomallach ann am meadhan a' Chuain Mhòir. 'S e an adhbhar a tha sinn an seo, an gioga a shealg. Tha urram agus spèis againn ann an ceòl eireachdail a tha seo. Bidh sinn gan spadadh cho luath 's a ghabhas, ann an dòigh sìobhalta faiceallach. Gan glacadh leis an t-slat, gan greimeachadh leis a' mhàir agus gan spadadh le sgleog chruaidh làidir cùl a' chinn. Bidh sinn gam fàgail an dèidh an fheall, ach chan eil gun gabhail deiseil son a' phoit le buntàta tràth is buinne fuar. Aye, obair chruaidh dha-rìribh. Agus cunnartach. Chan eil sealg a' ghioga idir furasta. Aye. Obair chruaidh. Aye.